Paulendo ofukula zinsinsi za boma komanso kuima pa chilungamo kuwauza Malawi nkhani zimene akuyenera kuti aziziwe mu dziko la democracy mopanda mantha. Ndabweranso ine lero Kalindo the DC. Patapita masiku angapo chifukwa cha mavuto ena kulephera kulankhulana nanu a Malawi, komabe osadera nkhawa ambiri munayamba kuimba mafoni kutumiza mameseji, komabe musadandaule chifukwa ine ndilipo. Ndipo ulendo umene usindingakusiyeni mmalere, tikuyenera kuti tiyendere limodzi. The DC, president wa anthu osauka woyamba kuno ku Malawi, komanso president wa gulu la Malawi first, the people first, amene timangoyima pa chilungamo ndipo tizapitirira kuyima pa chilungamo, ndipo palibe amene angatinyumwise zitavuta zitatani. Tizaloledwa kuphedwa kapena kupangidwa nkhanza kapena kumangidwa kumene, koma inu a Malawi mutalandira ufulu wanu mu dziko lanu la democracy. Utenga umene ukuyenera upite ku zipani zosusa boma, komanso maaktivisti wonse. Tikunena kuti maaktivisti anthu onse omenyera maufulu amene ali a genuine. Sitikunena zibekete, sitikunena asizinantole onamizira kuti iwo ndi omenyera ufulu koma akufuna kuti azitola ndalama pang'ono. Tikunena anthu amene ndalama zikhalepo zisakhalepo iwo amayima pa chilungamo. Komanso tikunena zipani zosusa boma za genuine, osakhala za fake zimene zili ndi aphungu a nyumba ya malamulo amene amayendera mphepo. Akaona kuti ukukuzavutako kuchipani kwawoko, amayankhula ma statement ohonga, ma statement okuti boma liyamvere chisoni, liyapase maudindo. Lero amayamba kumachoka ku zipani zawo na akalowa zipani zina. So kairo section 65 ndi nkhamba kamachabe inatha mphamvu, ndipo palibe amene angachosede nyumba ya malamulo kuzera ku section 65. Chifukwa cha uchisiru wa boma lathu, anthu athu amakhala kuti azigwira ntchito ndi mantha, anthu amene alibe ufulu koma chikhaliyeni cho malamulo anapanga okha. Uthenga wanga kapena chenjezo langa ndi ili: anthu ena otikonda ochokera ku State House Kongo atiuza kunena kuti kunali mkumano masiku apita mbuyomu umene onse amene ali ma DC anayitanidwa ku State House ndi akulu a chipani cha MCP. Ndikukauzidwa kunena kuti asazamve, asazaone wina aliyense akupereka chilolezo cha ma demonstrations muno Malawi, chifukwa kafukufuku waonesa kunena kuti Amalawi ndi okwiya, ndipo anati atuluke, azatuluka in large numbers. Ndipo izi zizaoneseratu kuti boma la MCP limene limatchedwa pa pepa lakuti ndi la Tonse Alliance, koma akungowanamiza ma partners yawowo, limene lizaoneka kuti ndilolephera. Boma ili ndilolephera chifukwa olomuone uTonse Alliance wo ndi wapa pepa la chabe, mwambo umene unali kuja ku Kamuzu Institute for Youth, mwambo okongola, koma anali akuziwa anzathuwo kunena kuti akuapusisa mapartners anzawo. Lero wina wasanduka chisiru, deputy minister ali pamenepo ndikumamuzusa president, iyeyo ali pompo. Malo monena kuti mwina vice president azimuzusa ndithu president, koma lero ndithu vice president uja amene ankanenedwa nthawi ya kampeni kuti sazalola kuti vice president azazunzike, amazusidwa ndi vice kapena deputy minister, vice president ali pompo. Ndizomvesa chisoni kwambiri kunena kuti you have been trimmed into a nobody.
kukhala ngati kapena munthu iyo ndi chisiru, ndikumafunsa kuti koma akulu awadi amapemphera, amachimva bwanji mu mtimamo kunena kuti vice president wawo alipompo koma azikazusidwa ndi munthu okuti ndi deputy minister? Amamva bwanji? Kodi uthenga umene ukupita kwa anthu opemphera anzanu mukuugawa otani? Inudi munalidi munthu opemphera kapena munali roboti? Mumamva bwanji kuona kuti nzanuyo anavutika usiku wose osagona kumakupangirani kampeni inuyo kuti muwine, kuzichepesa munthuyo anazichepesa, lero limwamba kupanga mafilimu omuchita sideline. Mmamva bwanji? Ndiye mafilimu anu amene mwapanga ifeyo anthu aku State House konko atipasa kunena kuti mwagwirizana kuti ma DC onse asazalole kupanga ma demonstrations kapena kuloleza ma demonstrations muno Malawi. DC amene atazaloleze ma demonstrations muno Malawi yache izamuvuta. Motero kuti inu amene muli omenyera maufulu a genuine mudziwe kuti tikuyenera kuti tivale zilimbe, chifukwa akonza mapulani ngakhale okupha, apereka ngakhale mfuti kwa anyamata. Ena ife tasatiridwapo kungoti mwina tinasanzika kwathu kumene timachokako, koma mademo onse amene takhala tikupanga ngati a Malawi First kapena CCTV ndi magulu ena takhala tikusatiridwa ndi anyamata a MCP amene anapasidwa mfuti. Otero kuti ena apasidwaso mfuti mawiki apitawa okwanira 8. Oti anyamata aja amamenyedwa a DPP aja amene aja anangomenyedwa, koma pamene pachaso panali mfuti anali kuti akanakhoza kuomberedwapo. Ndiye tikufuna tikuuzeni inu omenyera maufulu, achina Namiwa, achina Kambanje, achina Oma, achina agula CCTV ndi magulu ena a genuine a 4 regions onse a Malawi First, kuti tikuyenera tivale zilimbe, chifukwa awa amanga linga lawo la Yeriko kuti mademo muno Malawi akuti asazachitikenso. Ndi chifukwa chake anzathu amene amafuna kupanga mademo wiki yatha kunzuzu mademo analepheresedwa, wiki yatha kulilongwe mademo analepheresedwa, wiki inoyo ku Blantyre mademo alepheresedwa, makalata ake akulemba onama a fake okaoka, zifukwa zimene akupereka nzosalimba zosagwira. Choncho inu a opposition popeza paja munafasa ngati nkhono, mukuyenera muziwe kuti democracy imene munaipeza kapena Malawi anaipeza movutikirayi ili at stake. Anytime unomo mukhala one party state, muziziwa zimenezo. Anzanu aika in place ndalama zoopsa zogula ma MP, zogula mafumu, zogula zigawenga, zogula apolisi, zoika malo ena aliwonse abale awo, ndicho linga kuti maplani awo aziyenda. Ndikulankhulatu ndiwe wa UDF amene unayambisa democracy kuno ku Malawi, kunena kuti democracy ija ikupita pang'ono ndi pang'ono. Ndikulankhulatu ndiwe wa DPP amene umaziona ngati ndiwe dolo, kumapena mbaje mukumapanga zinthu zofoka kwambiri. Anzanu akukuta katani. Tikunena pano anzanu ali bize kulemba ana ang'ono ncholinga kuti azakavote nawo, ndipo akumachita kuwauza kuti aliyense azikalembesa kuti ali ndi zaka 17, zaka 18, zaka 20, koma mwana wang'ono. Zonsezo inu a DPP, a UDF, a Ford mukuziona, koma mwangoti nyindu kungokhala. Sikulo ndikukuuzani sikulo lizakafika, musazati nyase. Chifukwa mmene zavutira Malawi muno lero, mmene anthu akuvutikira Malawi muno, munayenera kuti inuyo muzuke, muyambe kulankhula, muzuke muamenyere a Malawi ufulu, muamenyere a Malawi nkhondo kuti akhale pamtendere. Inutu mwina simu kuziwa chifukwa kuti mwina muli ndi makobiri muli ku parliament, koma anzanu akuvutika. Tikunena pano a business, tikunena pano a business ambiri anaduka chifukwa cha akatapira. Kaye amene ali mu building industry kapena mu construction industry, amene azomanga, tikunena panopa ambiri nyumba zawo zalandidwa, ambiri magalimoto awo alandidwa,
minda zawo zalandidwa chifukwa cha katapira. Boma ili likungopereka makontrakti komanso osalipira makontraktors. Makontraktors aku Malawi kuno amangotamika koma amadalira katapira. Motero kuti wakatapira paja mmamuziwo alibe chisoni akulanda zinthu ku Blantyre, Nzuzu, Lilongwe. Andikati kuli munthu omvesa chisoni ndi kontrakita chifukwa amadulidwa misonkho. Bungwe loona zomangamanga amudule, PPDA amudule, aboma amudule, misonkho yochuluka kwambiri alibe pena paliponse popumira. Tikunena panopa makontraktors ambiri aena ayiwo muona akuzimangirira posachedwa pompano chifukwa cha boma ilili la Chakwera. Akafunanso kuperekanso mabidiyo akumapanga madiru kunena kuti ngati itakupasani bill ya 40 million bidi kapena takupasani contract ya 40 million mukuyenera muziwe kuti 10 million kapena 20 million ndi yathu. Komanso pali ma contract ena mabidi ena amene akuperekedwa ngati imene yaperekedwa ku Admark yatuluka mu news ya Saturday imene ndi purification kapena pre-qualification ya 2024-2025 financial year. Imene iyi akungonama chabe chifukwa ikutha lero pa 12 ndi pamene akuchita close. Anthu amene akuwaitana kuti apereke achite supplies into ma suppliers osiyana-siyana makategori osiyana-siyana apeza kale. Koma posatira malamulo aboma mene amayendera akungofuna anamize Amalawi, koma anthu apezeka kale akufuna kuti zinthuzo zikachitika azanene kuti tinatulusatu mu news. Koma muziwe inu amene mukuchita bid ku Admark financial year ya 2024-2025 imene ikutchedwa kuti bid number Admark ACDB 02/24 anthu ake apezeka kale. Ndipo iwo usazinyenge kunena kuti ufuna ukapereke ukachite nawo bid kumene kokuti usankhidwa. Ayi, ilili ndi boma la mamafiya akulu okuba. Ena mkazi namiza nthawi yanuiza kuti inu mmaziwa kuba koma awawa ndiye ndi mamafiya. Don't waste your time ndikumapanga nawo kuti muchite nawo mulembere nawo zimene zizi. Purification imene iyi kapena pre-qualification imene iyi ndiyo kuti anthu ake aapeza kale. Anthu achita bid kale usiku kuchokera last week ndipo palibe chimene kuti ukapinduleko. So tinakufuna kuti Amalawi muziziwa kunena kuti ziko lanu likupita sopano, it has gone to the dogs. Ziko lanu limene mukalidalira lija palibe chabwino. Amalawi akuvutika kwambiri ndipo posachedwa pompano muona imfa zoopsa anthu azingofa chisawawa chifukwa boma ilili wina afune asafune akufuna kunena kuti iwo apitirize 2030 akafike 2025 chisankho ichi cha mafilimu chi achisankha kuti iwo awine. Choncho mukamakhala inu omenyera maufulu mukuyenera kuti pakhale mgwirizano tivale zilimbe chifukwa mfuti zanu nde mwaguliridwa, anakasaka anu mwaguliridwa, mipeni yanu mwaguliridwa. Ndipo iwewo wachipani wosusa iwe uziwe kuti kuza kutengera kovuta kuti ukapange nsonkhano ati point A kapena point B. So kairo zimandidabwisa nonse osusa amene mmazitenga ngati ndinu asogoleri. Mmanena kuti mukumenyera ufulu wa Malawi ndipo mfuna muzalowe mboma. Koma sikolo limozi simunatulukepo kupita ku mademo. Sikolo limozi simunatulusepo statement yodana ndi ulamuliro uwu. Sikolo limozi simunalankhulepo zomuteteza Malawi koma mukufuna muzakhale asogoleri. Ndikufuna ndikusimikizireni kunena kuti ngati opposition iti izawine kuno ku Malawi izawina chifukwa cha Malawi okwiya. Koma noti kuti iniyo mwachita layout foundation yabwino yokuti anthu angakavote. Ayi, pano panzana akukuta katani kuchokera kulembesa mavoti akukuta katani kumene kuja kukuchitika za chinyengo zambiri koma iniyo mwangokhala. Mwayambisa ena no maparedi koma paredi yotu mmaenda munsewu
simuyenda m'mizi. Paredi yanuyo muziyenda m'mizi, door to door, muziuza anthu zochita. Tikunena pano anzanuwo apeza plani ina imene akumalemba anthu every household ndikumalembapo anthu ndikumaanamiza kuti azapasa fetereza kwa 5 years komanso mtukula pakhomo. Mtukula pakhomo tikunena pano amuchita launch kuzomba wa 15.6.8 billion imene amalawi atazilandira ndalama mtawuni to anthu kumalandira ndalama za ulere kuti ncholinga kuti aonese urelevance wawo azawinenso zisankho za 2025. Koma ena anu mukugona. Pamene mukugona anzanu akugudwa, ma MP opusa akugudwa. Pamene mukugona mafumu ofoira akugudwa. Pamene mukugona akuluakulu osiyana-siyana ena ndi awayamba kumapempha kwa president kuti Mr. President my car got broken, Mr. President my car developed a fault. Muziwe kuti imene ndi program yopempha, akumpempha president ataona kuti 9 months yakanika komanso 2 years sitheka, ndi pamene tuwayamba kupempha. Andali akuno ku Malawi amathamangira chimene chilipo pano. Kutereko chakwera ikungolephera 2025 muzaona mmene atazamunenera president winayo. Bwana inu nokha ndinu wamba mbande m'Malawi muno sanakhalepo president wina oposa inu bwana. Amene yotu omwe otu ndi amene amamuthokoza chakweratu, omwe ndi amene amamuchita praise Peter Muthalikatu, omwe ndi amene amamuchita praise Joyce Bandatu. Andali ndi amafilimu. Nde ajawo timakuwuzani kuti musamakhulupirire munthu enawa akungofuna kulandeni chikho chanu, akukuyimbirani m'manja kuti inu muzakhale president, mulande chipani. Lero si aja akuthawani, simulinokha. Tinakuwuzani achimweni anthu awa akufuna kupusiseni. Lero se aja akapanga phokoso kumanena kuti ameneyo ndiye dolo, akusiyani nokha akalowa ku MCP. Ndiye mukuti bwanji Boni Kalindo.